Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Salam sehat untuk saudaraku semua dimanapun saja kalian berada. Bismillah, insya Allah saya akan kembali berbagi tips sehat, berbagi tips sembuh yang berkah, sembuh yang diiringi dengan keimanan dan ketakwaan. Saudaraku, sebelumnya saya mohon maaf karena saya baru bisa upload video lagi. Itu karena akhir-akhir ini lagi banyak banget orang-orang yang sakit yang datang dan berikhtiar ke tempat kami. Ada juga beberapa pasien dengan kondisi-kondisi tertentu yang mengharuskan saya yang harus berkunjung ke rumah-rumah pasien. Semoga teman-teman semua yang saat ini sedang sakit, Allah kuatkan kesabarannya, Allah angkat penyakitnya, Allah berikan kesembuhan. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Ya, memasuki musim penghujan seperti ini, terkadang jasad kita ini belum siap untuk beradaptasi dengan perubahan musim. Sehingga saat ini banyak di antara kita, keluarga kita, kerabat kita yang secara kesehatan ini mudah sekali berubah-ubah. Lebih gampang sakit, terus seperti demam tinggi, nafas panas, badan greges-greges, ya, nyeri persendian. Ada juga yang sakit di area dada dan leher, yang dibarengi dengan batuk dan flu yang tak kunjung sembuh. Ingat ya saudaraku, meski saat ini untuk beberapa daerah sedang memasuki musim penghujan, bukan gara-gara hujan kita jadi sakit. Salah. Bukan gara-gara hujan kita jadi sakit. Turunnya hujan adalah bentuk rahmatnya Allah. Dan air hujan adalah salah satu bentuk ruqyah alami. Jika kita kehujanan, terkena air hujan, terus kemudian kita demam nih, kemudian kita batuk, kita sakit, greges, boleh jadi ini karena adanya penyakit lain yang ada dalam diri kita tanpa kita sadar, sedang Allah obati dengan rahmatnya Allah, yaitu air hujan. Harusnya kita tuh bersyukur, bukan malah mengeluh, apalagi menyalahkan hujan. Jangan, aduh, gara-gara kehujanan nih saya jadi sakit. Jangan melakukan hal-hal seperti ini. Kalaupun kita pernah atau saat ini masih seperti itu, jangan tinggalkan hal-hal seperti ini. Karena tanpa kita sadar, ini adalah bentuk suudzonnya kita dengan rahmat Allah. Nauzubillah. Dosa saudaraku. Justru lewat perantara air hujan ini, banyak sekali manfaat yang bisa kita dapatkan. Bahkan bisa juga untuk pengobatan dan penyembuhan. Misal nih, ketika turun hujan, jangan berpikir atau punya mindset, aduh hujan, nanti sakit nih, nanti batuk nih, nanti pusing nih. Jangan. Justru harus dirubah mindset tersebut. Alhamdulillah ya Allah, Engkau turunkan hujan hari ini. Semoga dengan rahmat-Mu ini semua penyakit yang ada dalam tubuh hamba dan seluruh hamba-hamba-Mu yang lain bisa sembuh. Insya Allah saudaraku, semua penyakit sembuh. Bukankah salah satu waktu yang mustajab untuk berdoa adalah ketika saat turun hujan? Maka doalah yang terbaik. Nah, jika teman-teman saat ini sedang batuk, kemudian flu, demam, sakit kepala, nyeri persendian, lakukanlah terapi-terapi yang akan saya bagikan. Nah, insya Allah terapi-terapi ini menjadi jalan kesembuhan untuk kita semua. Nah, yang pertama, jalani sakit dengan perbanyak istighfar, memohon ampun kepada Allah. Kemudian lakukan terapi mandiri dengan berkumur atau meminum air garam yang hangat. Ini adalah terapi kuno, namun sangat kaya manfaat. Dengan catatan menggunakan garam kasar, bukan garam halus. Cukup seujung sendok teh, insya Allah sudah bisa menjadi obat. Kemudian yang ketiga, lakukan terapi muntah, sebagaimana terapi muntah yang pernah saya ajarkan pada video saya sebelumnya. Atau mungkin teman-teman bisa simak dulu video saya tentang terapi muntah. Dan
minum rebusan rempah, jahe dan kunyit. Jahe dan kunyit ini dibakar terlebih dahulu, kemudian direbus. Habis direbus, tambahkan sedikit garam kasar dan tambahkan madu. Insya Allah ini juga jadi obat. Dan yang terakhir adalah sebaik-baik obat, sebaik-baik pengobatan yang Rasulullah ajarkan, yaitu lakukanlah, ikhtiarkanlah dengan berbekam. Sebagaimana sabda Rasulullah, sebaik-baik pengobatan bagi kalian adalah berbekam. Hadis sahih Bukhari dan Muslim. Nah, itulah saudaraku, tips sembuh dari kami kali ini. Semoga bermanfaat. Salam cinta untuk kalian semua. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.